chalaite beosong tonor ni bagai tini tai kaisa ketal video tui phaijauka to tinin video hangga sung salainai index fund tamno han tai ETF tamno han index fund yakaba ETF o sung investment khlain thang angke bo jagati khlaiman bahai ke khlaiman apno tui sung tini kaham ke silainai bujilainai tonor na angkobone video no paithak jora naidi aw tahote bugorok norok index fund rokni khana kana yakaba ETF fund rokni khana kana yaka khana panang mantako to khana yang to nong boi obo saimanai nango actually index fund tamno hon tai ETF tamno hon puilan chung slainai index fund oi tako sini nifty 50 o chung saimano sini India ni top 50 company tongo to index fund ngake sini je top 50 company koi diba je sini India ni 50 ta joto nisle kotorku company a company o index fund invest khai mane nang index fund ni bisingtui o 50 ta company o invest khaima tabo nang nifty 50 ni 50 ta company no kaisa kaisa ke stock pain thang angke kaisa stock ni dam se 2000 3000 4000 amai tongo nang 50 ta stock pain thang angke belai rang nang thamai mane lakh ni porban thanai tako nge nang index fund ni bisingtui invest khai angke 500 টাকা ইনভেস্ট খাইবানো ও যে নিফটি 50 ni je 50 ta company koi diba a jagao nang kisa ke ni rang part thainai index fund song bageri gota mane 500 টাকা rang mai nang sini India ni nifty 50 o mane 50 ta company o nang rang investment khaimanai tai oni ni 500 rang no kisa ke 50 ta company o bag khairanai tomo nang index fund ni bisingtui invest khaiyangke mohake approve thanai tako nga taw index fund bisingtui nang invest khain thang angke kono na kono mutual fund bisingtui nang index fund no paiman tako mane kabangma mutual fund company tongo to mutual fund company song index fund ni boro kaisa boni plan tongo ba fund tongo tako to a fund ni bisingtui nang sini nifty 50 o invest khaimano sini India kabangma mutual fund company tongo emong kabangma company ni no index fund bo tongo nang aroni bisingtui index fund o invest khainai indirectly nang share market o invest khaimano tako omo belai risk free tang himalay nifty 50 company sung saimano je desh ni joto nisle kaham ko kotor ko pai belai krak ko company o jagao nang rang investment khaima angke risk belai kam tangke 12 ni 15% kaham no nang return mani chance dong tako abo bank ni sai belai bisi tang himalay bank ro sung saimano 6-7% ba 8% bisi redia kinto oro index fund bisi nang invest khai angke per year 12 ni 15% jorte nang aram se oro return mani chance dong tai amo belai risk free risk tongo tofano risk korisun himan tako tomongkha index fund tako inke index fund tamo abono saiman mani pore sungtao ETF fund ote bikhe saiman laina ETF ni pora bum kangke exchange trade fund to ETF bahino concept ngangke mutual fund haino tangke mutual fund nang direct sin strong market o thangai nai share paimaya nang mutual fund ni bisingtui indirect se nifty 50 investment khlai pheba ETF ngka nang tam khaiman stock haikeno stock haikeno ba share haikeno nang demat account khlomani yagulo nang stock no paima haike direct ETF no nang sini stock market o thangi paimanai demat account no toni manai plus nang nanghaga bono jefur bono sell bo khaimanai tako mane nang bono kaisa share haike nang bono paimano tangke ETF fund bahaino nifty 50 invest khaimano mane oro nifty 50 o je 50 ta company tongo ba 50 ta company ni basket a basket ni kaisa ETF fund snamai ru to nang ETF fund jefur payo abo kintu o 50 ta company ono ini rang no bagir jago tako index fund ni kok sapor sung sama hai je nang 100 টাকা rang bai no index fund ni bisingtui nifty 50 o invest khai angke jotto jagan kisa rang bago thang angke ETF fund bahaino nang ETF fund kaisa paikha angke o bahaino jeri nifty 50 ni ETF angke o nifty 50 o bebak jagan kisa rang nang thang tangke ETF angke nang direct share haike paimano index fund ke nang share haike paimia index fund nang painani hingangke mutual fund ni through to nang painai ar ETF no paina thangke nang demat account khlok angke demat account ni bisingtui nang stock haike nang bono pai toni manai portfolio toni manai plus nang phalna ke zero pan phali manai tako mane nang ETF no stock haike nang exchange khaiman exchange mane no mane nang phali mano tai paibo man tako khaklai norok amono bujiwi man kana nei ar buji hangta norok ano comments khlai mano sungi mano ngata boro ETF fund tai index fund kani no motamuti risk free mano tangmana nang kaham ko bujiwi nai যদি और खाइमा कांके जे थासिंग समाहाय 12 नि सिनि 15% जति नगर आराम से रिटर्न माने चान्स दङ आबो हाइनो पाइ रिस्क करिन हमान ताको तो आबोन बागैने केबो डाइरेक्ट शेयर मार्केट स्टक पाइनानि बा शेयर पाइनानो जदि किरि खांके बा रिस्क जाखांगांके इंडेक्स फंड याकबा ETF फंड नि बिसंतै बरग्रा इनभेस्ट खाइनाय रिस्क फ्री इनकम बा रिस्क फ्री रिटर्न बरगरो जेनेरेट खाइमा ताको तो
तो खाख्लायो आं o video no nain lo kaisa siklai buji khana hanai ba srangni man khana hanai tola comments khai di kuno sumung tong hangke tai mo haite o video nain bagi ani channel no subscribe khlaina di to malai phane te kaisa video tini bagi asuno blaina hambai।